Artes Mundideg, Disgrifiad sain. Gwenni llwyd ydw i, ac rydw i'n gynhyrchydd ymgysylltu i Artes Mundideg. Dyma ddisgrifiad sain o'r ddau waith celf sy'n rhan o arddangosfa Taloi Havini, sy'n cael ei chyflwyno yn Oriel Mostyn rhwng mis Hydref 2023 a mis Chwefror 2024. Ganwyd Taloi Havini yn Arawa, Bougainville, yn 1981, ac mae hi'n byw yn Australia ar hyn o bryd. Mae hi'n hanu o linach Nacas Pobl Haku, yng ngogledd ddwyrain Bwca, yn rhanbarth awtonomaidd Bougainville, grŵp o ynysoedd yn rhan ddwyreiniol Papua Gini Newydd. Enwau'r ddau waith yn yr arddangosfa yw Habitat a Where the Rivers Flow. Maen nhw wedi eu lleoli mewn ddwy oriel y drws nesaf i'w gilydd. Ar ôl camu drwy lenni du trwchus, rydyn ni'n cyrraedd yr oriel gyntaf. Dyma leoliad Habitat, gosodiad fideo ac ynddi 2 sgrin, gyda sain amgylchynol. Mae'r gofod yn dywyll a'r nenfwd yn isel. Daw'r unig olau o 2 sgrin daflunio sy'n sefyll ar eu pennau hunan, ac o'r taflynyddion sy'n pelydru golau tuag atyn nhw. Mae'r sgriniau taflunio yn fawr, ychydig yn uwch na thaldra unigolyn arferol, a fyddai'n sefyll a'i dwylo wedi hymestyn uwch ei ben. Mae'r 2 sgrin yr un maint a'i gilydd. Maen nhw wedi eu gosod ochr yn ochr yng nghanol y gofod, gan rhannu'r ystafell yn ddwy, o gonol i gonol. Mae hyn yn rhoi presenoldeb cryf cerfluniol iddyn nhw. Mae system sain amgylchynol wedi ei gosod fel bod synau atmosfferig yn dawnsio o amgylch eich corff wrth i chi wynebu'r sgriniau. Mae rhai o'r synau yn cynnwys llinynau undonog, gwynt yn chwythu, lleisiau yn siarad ieithoedd brodorol, morthwylion yn taro craig, dafnau dŵr a pheiriannau'n sgrichian. Cafodd Habitat ei greu yn 2017 ac mae'n para ychydig llai na 11 munud. Mae'r darn yn dechrau yn Conawiro, Bougainville, ac yn symud drwy ddelta Afon Jaba, cyn codi i ddyffryn Moroni, lle mae hen fwynglawdd copr Pangua, sy'n segur erbyn hyn. Mae'r fideo wedi rhannu rhwng y 2 sgrin. Weithiau bydd y 2 sgrin yn dangos yr un delweddau neu delweddau tebyg. Weithiau bydd pob sgrin yn chwarae rhywbeth cwbl wahanol. Weithiau, dim ond 1 sgrin fydd yn chwarae, neu 2. Weithiau bydd y sgriniau i gyd yn dywyll. Mae'r ffilmiau yn cyfuno clipio fideo gan yr artist Taloi Havini, gyda'i lluniau archif. Mae'r clipiau yn cael eu chwarae gan amrywio'r raddfa, o saethiadau agos iawn, sydd bron yn haniaethol, i saethiadau pell i ffwrdd o'r tirlun o'r awyr. Maen nhw'n cynnwys llawer o fanylion a gweadau. Mae nifer o clipiau yn dangos sut mae'r tirlun a'i bresylwyr wedi cael eu trin dros gyfnod o amser. I gyferbynnu ar lluniau o wyrddni ffrwythlon ar ochrau mynyddoedd, ceir pellau creigiog llwyd wedi eu cloddio. I gyferbynnu â lluniau archif aneglur o brosiectau mwyngloddio trefedigaethol yn y rhanbarth. Ceir clipiau o'r brodorion, sydd weithiau'n gwisgo dillad seremoniol lliwgar. Mae'r camera'n symud dros fryniau a moroedd. Mae saethiadau araf o'r awyr yn dangos halogi glas llachar yn sgil trwy tholchi copr a gwastraff gwenwynig ar y tir ac yn y dŵr. Ceir saethiadau o'r tirlun o onglais yn cael ei drin fel croen, gan ein procio i ystyried y tir fel corff byw sy'n anadlu.
a hwnnw wedi ei greithio gan drais trefedigaethol. Yn yr oriel lai o faint drws nesaf, ceir Where the Rivers Flow, sef cyfres o 40 o brintiau archifol ar glytiau cotwm a daibond, math o banel aluminiwm cyfansawdd sy'n achosi iddyn nhw sefyll allan o'r wal. Cafodd y brintiau hyn ei greu yn 2023 ac mae pob un o faint tebyg i iPad. Mae'r gofod wedi ei beintio yn llwyd golau, gyda'r printiau yn creu un llinell unffurf ar lefel llygaid ar hyd y tair prif wal. Mae blwch tebyg i hyd y bys bach rhwng pob print, a'r cyfan wedi ei oleuo yn ysgafn gan sbotoleuadau sy'n creu cysgodion o wahanol arlliwiau o lwyd ar y wal. Printiau yw'r rhain o delweddau o archif digidol Havini, sy'n darlunio cyflwr dirywedig amgylcheddau Pangua, Jaba, Pangara a Conawiru, gan ganolbwyntio ar yr afonydd a'r tir o'i hamgylch. Mae'r delweddau yn Where the Rivers Flow yn debyg i'r delweddau yn y ffilm Habitat. Mae'r printiau yn darlunio gwahanol darnau o'r tirluniau hyn a'r afonydd sydd wedi ei halogi gan brosiectau mwyngloddio trefedigaethol. Mae'r rhan fwyaf o printiau yn dangos cyrff o ddŵr fel afonydd a phyllau, neu delweddau sy'n gysylltiedig â dŵr, fel gwelyau afonydd a rheini'n sych, grimp ac yn cracio fel croen crychlyd. Mae fforestydd gwyrdd iach a phyllau glas llachar yn cyferbynnu â darnau o seilwaith diwydiannol sydd wedi eu creu gan ddyn, fel peipiau sy'n rhydu a phosydd concrit. Mae hylif glas yn llifo o llysnafedd drwy briddoedd, tywod a gwyrddni. Gollyngiad gwenwynig sy'n deillio yn uniongyrchol o'r mwyngloddiau. Mae'r printiau hyn yn dangos sut mae gweithgarwch dyn wedi halogi'r tirlun, ond hefyd sut mae byd natur wedi dechrau adennill y safleoedd hyn. Mae gweiriau gwyrdd, tal, yn llyncu pont fetelig diwydiannol, tra bod coed trwchus yn aildyfu ar ardaloedd a gliriwyd cynt. Drwy'r ddau darn yma, mae Taloi Havini yn tynnu sylw at gyflwr dirywedig amgylchedd Bougainville ac effeithiau negyddol hyn ar fywydau bobl sy'n byw yn yr amgylchedd hwnnw ac yn ddibynnu arno. Mae Havini wedi ymrwymo i ddogfennu a bod yn dyst i'r effeithiau parhaus ar yr amgylchedd yn yr ardal, ac mae ei gwaith yn ein herio i ystyried gwir gost ecolegol a dynol echdynnu adnoddau naturiol y ddaear.